Rugyan tayo, iti panagdaydayaw tayo, babayan iti kanito, iti pananglagip. Lagi pa tayo, digiti kakabsat, kanipatpatik tayo, isuda ngay mununan, ngamda tayo. Rugyan tayo, iti panagdaydayaw tayo, babayan iti kanito, iti panagyaman. Agyaman tayo iti Diyos, gapu kay iti patpatik tayo, isuda nga dan nga inana. Katanukan kan manakabalin amin, agyamen kami kadimanan apo, ti daytoy nga aldaw, kaimpaay mo kada kami, ti salurat ken karadkat, tap na makaumay kami manen, agyaman ken agdaydayaw ken kaapo, agyaman kami matapo, ti daytoy nga kanito, iti pananglagit mi kadagiti patpat gen mi nga isudan nga imununan, agyaman kami kadagiti pagwadan, ken pamati nga, inda imbati. Dawatan mi kadimat apo, nga luktam dagiti puso ken panunot mi, ti panagdenggig mi kadagiti sasaom. Bendisyonam kadimat apo ti pastor mi nga mangbingay kadagiti sasaom. Tarabayan ken iya dayo na kami. Danyaman nga saksakit kan pagpegadan. Ken kastamet apo nga ipaay mo kumadagiti kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Pakawanen na kami apo kadagiti basol ken nagkurkurangan mi. Dagitoy apo ti dawat ken kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. Agtugo tayo. Good morning!
Kasla kagudwa kada kayo saan nga namigat nga kaskanyak. Good morning! Ayun. Madayaw ti Apo ti presensya ti sumagtual maysa kada tayo ita. Kabsat, ita ang aldaw, rambakan tayo iti bihag dagiti kakabsat tayo sudang hamununan ngam da tayo. We commemorate Memorial Sunday. Apay arambakan tayo. Uy, nagsipod ta. Adda iti pamati tayo iti panagungar. Bigbigan tayo, kan patyan tayo, adag iti kakabsa tayo sudang emununan, kat adada iti sibay na po Diyos. Adada iti sidong ti Diyos. Gapuna awan ti anyaman nga napalaos nga panagladingit. If we know that they are with Jesus, they are with the Lord, they jay ladingit, masuktan iti panagyaman kan panagdayaw, panagrambak. Gapuna, kadig iti memorial services, uno kay iti serbisyo iti minatay, iti paulo iti liturgy kat a celebration of life, panangrambak iti biyag. It is truly a celebration. Pudno may sa panagrambak daytoy. Agrambak tayo, agsipud ta, adda kada tayo, dagiti balikbayan. Si Mang Puday di Huwebes. The Mr. and Mrs. Samuel Landingin from Canada. Kuya Sami, Mami Linda, Ate Linda, adada dyan likod. Kunak ka ni Kuya Sami, tatay. Amen, bareng no marugyan tayo manandag yung misyon yung lugaryo. Dua tawin si Mardeng. Kastamit nga adda kada tayo ni kabsat nga Len, manipod Isabela. Len? Ni kabsat nga Len kat first time ko na-meet, dito yan. Nax. Ngam, kanayon nga sumubsubaybay iti online ministries, idi pala da jay puno UMC. Ngam actually, iti church da, no, adada dito yung Manila kato'y Nax. Oray ni auntie ng membro itat ng jay puno, dito'y Nax, ti Ayanda. Nagiti Valencia. Kakabsat, adda dagiti sumaganad nga announcements tayo. Umuna, into 19, maarami diti discipleship seminar or disciple maker seminar dito iglesia tayo. Gapuna maawis dagiti amin nga kamkam nga agatender ko mati daytoy. You will receive some more details on this later on. May kadwa dagiti agtutubo itapaylaen kayaddan nga ipakaammo ti Christmas Institute, patangay dati Christmas Institute into December 26 aging kati 30, ijay tikling, ijay taytay. Now, some more details will be presented to you later on. Gapo na iraman tayo kaditi karkararag tayo, dagito yung aramid ti iglesia. Ken kalpasan ti Sunday school, ti traditional worship, mga 12:30 siguro daytoy, mangrugi iti wano maangay iti council meeting tayo. Gapuna iraman tayo kadi ti karkararag tayo dito nang runa ti council meeting tayo inton madamdama sapay tati Apo ipaay na ti nananay asirib kada giti miyembro ti konseho ti iglesia tapno dahil lang pagetan na ti pagnunumuan.
Isagsagana tayo maten, dagiti bagbagi tayo para iti panagplano ken panangrambak tayo iti Pasko. Rinugyan tayo ti nagmeeting iti Domingo, initial planning for our Christmas celebration, iti inapana Domingo, ituloy tayo ton madamdama during Sunday School. Uno kalpasan ti Sunday School. Ituloy tayo yung planuan ti Christmas celebration tayo. Happy birthday! Siya sino na kasangay ti daytoy alawas. Ayan. Kakabsat, dagiti sumagana, di suda dagiti kasangay ti daytoy alawas, the John Cedric de la Cruz, de Livenia Musende, Marites de la Cruz, Irish Garcia Sermonia, Imelda Soriano, Ethel Primero, Beraquit, Roslyn Adesas, Catherine Pamintuan, Aurelia Diwa, Morena Torres Plata, Rodel Haka Roque, Saranay Gundan, Crescencia Umingan, Novi mga tulaw. Kanada kadipay birthday celebrators nga daditoy asaan anay naganan. Oh, ni Ami, kano ti birthday Ami? Tata. Ba, Ami, mabalik ka dumay ka ditoy. Ada kadipay sa bali. Ada kadipay sa bali pay nga birthday ti daytoy alawas. Do we have any other birthday celebrators for this week? How about wedding anniversary celebrants? Iti mga nga iti anniversary ti kalaysada. Talagang awanti kayat natagkasari ti Nobyembre aya. Ami dito'y katinga. Diyan ka tamagan na, manutawan na. Baka i-deny na. So, sige. Mabalik ka di nga iyon na tayo nagiti takyag tayo agturong kan na as we pray for her. Agkararag tayo. Madayaw ka, O Diyos, ap ko manubot mi. Sikat ti gubuhayan iti biyag, sikat ti gubuhayan ti amin akaradkad. Ti daytoy nga aldaw uwapo, at to'y kaduan mini, kabsat nga ami iti panang rambak na iti panagkasangay na. Kastamat ang makipagrambak kami kay iti amin, ngagkasangay ti daytoy alawas. Dawaten mi kadi o Diyos, ipaay mo ti aglaplapusana na parabor ken kuana ken kadakwada. Denggem kadi dagiti karkararagda. Salwadam ida. Aywanam ida. At to'y kadwamita ni kabsat nga ami. Iparukpok mo ken kuana ti espesyal a parabor o Dios. Kasag kasangay. Aywanam isuna ken ti pamilya na. Arakupom kad isuna. Ipaay mo o apo. Dawatan mi maminsan pay. Ipaay mo. Dagiti karkararag na. Special nga parabor. Tingka ited ken kuana. Agyaman kami. Tinagan mo Kristo. Amen. Kantan tayo man ti birthday song ni kabsat nga ami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you.
you. God bless you always. Happy birthday and God bless you. Kada kayo nga kasangay nga dati pagtanganda, happy birthday and God bless you always. Intay nga rodang ganti pa nakaibasa tinasantuan a kasuratan. Ti pa nakaibasa tinasantuan at surat ang masarakan iti paltiing ni Jesucristo ken ni San Juan. Kalpasan daytoy nakitak ti nakadado at tao. Awan ti makabilang ti kaaduda, nagapuda ti amin apuli, tribu pagilyan ken pagsasao, nakatakderda ti sangwanan ti trono ken ti kordero. Puraw ti kawesda ken nakaigemda iti sanga ti palma, aggapu ti panakaisalakan, iti Diyos tayo nga agtugtugaw iti trono ken iti kordero, impukkaw da. Linikmot dagiti amin nga angheles ti trono, dagiti panglakayen ken dagiti upat a sibibiyag a parswa nagpaklebda iti sangwanan ti trono ket nagdaydayaw da iti Dios kinunada amen dayaw dayag sirib panagyaman tan-ok ken panakabalin ken bileg ti maypaay ti Dios iti agnanayon nga awan inggana amen sinaludsod kanyak ti maysa kadagiti panglakayen siya sino dagitoy at tao ana nakakawes iti puraw kadagit sa dino tinagapwanda, jak ammo apo, sika ti makaammo, insungbat ko. Kinunana kanyak, isuda dagiti nakalasat iti napalalo apan nakaidadanes, di nabaanda dagiti pagananay da, ket pinapudaw da, idababain iti dara ti kordero. Dayta ti gapuna, nga addada iti sangwanan ti trono ti Dios, ket aldaw rabii, agserserbida ken kuana iti templo na. Aywanan to ida, agtugtugaw iti trono, pulos adidan to agbisin, wenno mawaw. Saan danton ang mapudutan ti init, wenno anyaman ang makasinit. Agsipod ta pastor danton ti korderong adda iti tenga iti trono. Iturong nanto ida, kadagiti ugbog ti danum asibibiyag. Punasen to ti Diyos, dagiti amin alwada. Ti sao ti apo. Ti Ebanghelyo segun ken San Mateo. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tao simangat iti bantay. Nagtugaw ket imasidag ken kuana iti adalan na. Insuro na ida, kinunana. Nagasa dagiti mangbigbig a napanglawday ti matang ti Dios, takukuhada ti pagarian ti langit. Nagasa dagiti agladingit aliliwaen to ida ti Dios. Nagasa dagiti napakumbaba ta maitadto kadakwada ti daga. Nagasa dagiti nasged ti tarigagay da amang tungpal iti pagayatan ti Dios tamapnek danto. Nagasa dagiti manangaasi ta kasyanto ida ti Dios. Nagasa dagiti nadalos ti panagpuspuso da tamik makita danto ti Dios. Nagasa dagiti mamagkakapya ta mga managan danto nga anak ti Dios. Nagasa dagiti may dadanes gapu ti panang tungpal da ti pagayatan ti Dios takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo no mapagpabainan, may dadanes, ken mapadpadakas kayo gapo kanyak. Agrago ken nagragsak kayo, agsipot ta dakkel ti gunggunayo sa dilangit. Takastoy ti panangidadanes dagiti tattao, kadagiti profeta, ngaymon una ngem da kayo. Kabsat ti sao ken ti ebanghelyo ti Apo.
Peace like a river attended my way. When sorrows like sea billows roll, whatever my lot, Thou hast taught me to say, it is well with my soul. What a treasure I have in this wonderful peace, buried deep in the heart of my soul, so secure that no power can mine it away. For the years of eternity roll. My faith has found a resting place, not in device or creed. I trust the ever-living One, His truths avail for me. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that He died for me. My sin, oh, the grace of this
Wow. Thank you, choir. Assurance Mashup. I believe in the communion of saints. Mamatiak iti panagkaykaysa dagiti sa santos. Iti Apostles' Creed wenno pamati dagiti apostoles. Saritain na ti doktrina ti panagkalaysa dagiti sa santos or the communion of saints. Di na palabas nga alaldaw, November 1, rinabakan tayo ti All Saints Day, November 2, All Souls Day. Kaduan kada tayo na pan bimisita kay titanam, dahil minatay tayo, nagitugkal ti kandela, nagidaton iti sabong, kas agyaman tayo ti Dios, gapu kaligiti laglagip nga bati da kada tayo. Digiti duma nga saan na nakapan iti Campo Santo, ito nagtipagtanghandakan iti puso da, nagyaman da iti Apo. Gapu iti naminsan, inted ti Diyos ida kada tayo. Tinawin, rambakan tayo ti All Saints Day, Fiesta dagiti sa Santos. Saan ko kaya't nga awagan da ito ti Fiesta dagiti natay? Agsipod ta saan lang nga dagiti natay, ti rambakan tayo iti November 1. Hindi lang po yung mga patay ang sineselebrate natin sa araw na yan. All Saints Day, Fiesta digiti amin asa Santos daytoy. Iti pakasaritaan na daytoy arambak ket mauawagan pay daytoy iti All Hallows Eve or All Hallows Day. Dayjay tinagapuan na dayjay Halloween. Haan ti Halloween kakabsat, saan nga aldaw no rabii dagiti alya. Uno saan nga aldaw no rabii dagiti mangmangkik. Amoy di mangmangkik. Siya sino kada kayo ti makamuday di nga sao mangmangkik. Lo. Mga laman lupa. Ti Halloween ket iso dayjay ti rabii sakbay ti November 1 panangrambak iti piyesta para kadigiti santo. Karon na iti panaglabas si panawon di Halloween nagmadlinmaten nga piyesta dagiti alya, piyesta dagiti naka butbuteng no anyaman dita. Adapay dagiti pelikula kadagiti adu mga series o no pabuya iti TV gabi ng lagim. Nabaliwanan apermeti kay papanana daytoy. Historically, All Saints Day is a feast to celebrate the life of the martyrs. May sa apyasa daytoy a panangrambak ti biag dagiti martir.
Ni Martin Luther, idi panahon iti Reformation, inlawlawan na ti panakaawat dagiti Kristiyano ti kay papanana daytoy. Kunana, All Saints Day is not just the day allotted for the martyrs and the dead saints, but it is also a celebration for all the saints, both the living and the dead. Tapno ni Martin Luther kunana, kan manipod idi naging gaita, datayo nga ebangheliko a Kristiyano, datayo nga evangelical Christians, when we celebrate All Saints Day, we don't just celebrate the lives of the martyrs, santay lang nga rambakan ti biag dagiti martir, santay lang nga rambakan ti biag dagiti sa santo nga adda ti portray na kada halo iti ulo na. Sor nga Halloween. Ta ada halo. Santay lang nga rambakan ti biag dagiti natay. No di rambakan tayo oray ti biag dagiti sa santo nga addampay lang dito'y daga. The lives of the living saints. We celebrate the communion of the saints who have gone before us and the saints who are still alive. Rambakan tayo ti panagkalaysa, kan panagkaykaysa, dagiti sa santos nga adan nga imuno nang datayo, kan dagiti si bibiyag asa santo, datayo anamati kan Kristo. It is also our feast. It is also our celebration. And so, friends, this is our doctrine. I believe in the communion of saints. Agsipud ta ti Dios kakabsat, san lang a Dios dagiti natay, no di kat Dios agraman dagiti nabiyag. God is not just the God of the dead, but also the God of the living. And so when we say, I believe in the communion of saints, we are actually professing our faith that we believe that our loved ones have gone before us, and we who are still alive are one in Christ. We are one in Christ. Kat sa dino ti pakasarakan na dayta, anya ti konkreto ang manifestasyon dayta apamati. At the communion table, iti lamisaan ti komunyon, masarakan tayo dita, ti panagdadanggay, dagiti amin na sa santo, na tayo kanabiyag. Apay, agsipud ta, at the communion table, we celebrate the life of Christ given to all. From the very day that He first gave His life to us, up to that very present, we remember Him, we celebrate His life, and we celebrate also the life of those who believe in Him. We also celebrate the lives of those who believe in Him. Makisinarak tayo kaditi ipatpatig tayo isudang imunan kada tayo iti lamisaan ti Apo. We meet our loved ones who have gone before us at the table of the Lord. No kuna tayo nga iti komunyon, makisinarak tayo iti Dios, makisinarak tayo kan Jesus, iti komunyon nga rod, makisinarak tayo sa lang kan Jesus, no digiti karaman dagiti ipatpatag tayo isuda nga addahan kan Jesus. We meet Jesus at the table,
But not only with Jesus, we also meet all those who are with Jesus at the table. Gapo na nga nagpintas iti inaramid tayo ita. Adda iti maysa nga puraw atela. Ano sa dino ket dinawat ko kada kayo nga isurat yu tinagan dagiti ipatpateg tayo isudang imunonan kada tayo. Tapno maiyabong ditoy communion table. This is just one of the concrete manifestation of our belief in the communion of saints, that in the table of the Lord, we who are living are having communion with Jesus together with our loved ones who have gone before us. At the table of the Lord, we meet Jesus and we meet our loved ones who have gone before us. Iti lamisaan ti Apo, kasinarak tayo, dagiti kakabsat, daganak, kaingungot, gagayem, isudan, ngayon unang na tayo. Every time we celebrate the communion, we meet Jesus. And not only Jesus, we meet our loved ones who have gone before us. Gapuna, pagayat ko nga rambakan ti komunyon, apay, because at the table of the Lord, there, I celebrate the communion. I celebrate the communion with my father and my brother. How I love to celebrate with them. How I love to celebrate with them. And I celebrate at the communion table. My friend, tigayam ko ngay sungay mununan. Nabitpay, naipunpun ni kabsat nga Pastor Belia. Di na minsan nga Lunes, uno di Lunes. Idi Lunes. Naipunpun ni Pastor Belia Agbuis Bilyar, ija Isabela. Di tayo nga nabisitan, nga nabalintay tinang tadi tutulong kadakwada. Idi nabiyagpay ni Pastor Belia. Kunak, at the communion table, I celebrate with them the life of Jesus. I meet them at the table of the Lord. I believe in the communion of saints. Dahito iti saritaan ti leksyon abinasa ni kabsat nga Joan at Tatay, manipod iti paltiing. Iti paltiing kapitulo 7, kan iti versikulo 9, hinggat 17. Kan iti paltiing kapitulo 7, kanay basa itatay. Saritaan na ti panagtitipon dagiti sangrep-rep wano nakadado asa santos. Nakadado anamati nga nagtitipon iti sangwanan ti trono ti Dios. Iti leksyon ko na. After this, I look and behold a great multitude that no one could number. Nakitak tinakadado at at tao nga awan pulos ti makabilang. From every nation, from all tribes and peoples and languages.
iti amin a nasyon, tribo ken pagsasao. Standing before the throne and before the Lamb, si tatakder iti sangwan iti trono ken iti kordero, clothed in white robes with palm branches in their hands. Nagkawas iti puraw, ken adapalma iti imimada, and crying out with a loud voice, ipukpukaw da. Salvation belongs to our God who sits on the throne and to the Lamb. Ipukpukaw da, ti panakay salakan, ket manipod iti Dios, ken nga adda asitudagaw iti trono, ken iti kordero. Siya sino na ito'y asang rep at tao. Siya sino na ito'y nakatado at tao. They are the saints. Your loved ones are there. Dagiti ipatpatagyo, ipatpatag tayo ngayon unan. Kadwada. May bilang da dito eh. Dagiti amakan inati pamati tayo. Dagiti naganak ngayon unan ngamda tayo. Dagiti kakabsat isuda ngayon unan ngamda tayo. Dagiti trabahador isuda ngayon unan ngamda tayo. Dagiti gagayan tayo isuda ngayon unan ngamda tayo. Ni nanang mo, ni tatang mo, mabalin nga ti kaingungot mo. Mabalin ti anak mo. Ti kayem mo. Adda ijay. Nagkawas iti puraw. Agkankanta. Salvation belongs to our God who sits to the throne, who sits on the throne, and to the Lamb. Your loved one who has gone before you is with the Lord, with Jesus, standing in front of Jesus, and standing in front of God, shouting, salvation belongs to our God. He, she is there, shouting praises. And they are with Jesus today as we meet Jesus and as we meet them in the table of the Lord. And so as we receive the communion later on, rejoice, apay. Agsipod ta saan lang asika, ti agkumkumunyon, kanagkumunyon ita. Kaduam, dagiti ingungutem, isuda ngayon unan. You celebrate the communion with your loved ones who have gone before us. I believe in the communion of saints. I believe in the communion of saints. Tiday to'y kanito kakabsat, intay nga rod ipaay, dagiti apagkapulo, karkari, sagsagot, ken pagyaman tayo, iti Apo.
Agkararag tayo. Madayaw ko wapo, gaputa si katigubuhayan ti amin na kinaimbag, kan naglaplapo sana na parabor. At tuyo apo, idaton mi, dagiti sagot mi kan ka, dagita pagkapulog kan pagyaman mi. May ayo ka kadagitoy. Pasantum kadagitoy, aramatem kadagitoy, agpaay, ti panakay waragawag paay, iti banghelyum, tad adupay, alugar. Tinagan mo Kristo, daytoy kararag mi. Amen, kan amen. Thank you. Itangarod ti kanito ti pananglagip tayo kay ti kakabsat isuda apimusay. Kas kadi kakabsat mainaganan dagiti kakabsat isuda apimusay ti daytoy nga tawen manipod November 2021 naging gaita mapaguni iti kampana ken ti pamilya ti may nagana na pimusay ket maawis nga mangikabil iti sabong may sa asabong iti daytoy cross nga ditoy sangwanan ta ita kastamot nga magangtan ti memorial candle. Kalpasan na nga may naganan na gitoy, isumutan iti pananglagip tayo kay iti so amin natay tayo, maawis kayo nga umay mangipan kay iti memorial offerings yo, adawatek man ti ushers tayo, nga umay daw ulit ditoy, akabsat yoan, itid mo kadakwada ti at the envelope nga nairalranta para ti daytoy kakabsat para sa dino daytoy nga envelope daytoy ti memorial offering tayo kasi kung nagtaidi saan nga indulhensya daytoy nga no mangikabil tayo ditoy ket may kararagan no may kararagan ti kararwa di minatay tayo saan agyaman tayo ti Dios gapu kay iti laglagip nga inted ti Apo kada tayo agyaman tayo ti Dios gapu ti biag dagiti kakabsat tayo ipatpatag tayo sudang yamununan kadagiti adda ti online services mabalin nyo nga i-deposit ti memorial offering yo kay ti bank accounts nga na may flash iti online services tayo ushers, mabaling ka di nga ditoy nga banda ti pagyanan nyo. Ayan. Opo. Okay lang po dyan. Kas, itad tayo nga rod, wano agikabil tayo iti sabong, itad tayo ti memorial offering tayo. Itad tayo kaligitoy ushers tayo. Itangal daw, kas may isa nga iglesia, intay lagi po yung dagiti patpatgan tayo suda ngay mununan. Lagi po tayo, dagiti amma, kanin nati pamati tayo. Lagi po tayo, dagiti pastor, diakonesa, Sunday school teachers, Bible study leaders, kadagiti fundador, Tinax United Methodist Church. Isuda, anak katulong iti panakapatanor, ti pamati tayo. Intay nga rod lagi po yung dagiti kakabsat, isuda anatay iti napalabas atawan. Clarita Manzano.
Intay lagi pen di Kabsat Noemi Takuboy. Intay nga rod lagi pa, hindi kiti kakabsat. Isuda pimusa iti napalabas sa tawtawen. Manghidaton tayo ti sabong para kadakwada agiraman ti memorial offering tayo. Maawis kayo ang mangikabil iti sabong kakabsat. Iti daytoy memorial cross tayo ita. Kas lagi pun tayo, dagitoy kakabsat tayo nga ipatpatag tayo. Kenkas, ito tayo mati memorial offering tayo. Ita kakabsat, may kabilak iti sabong para kay iti so amin akakabsat ngayon unan asaan anay naganan ken isuda nga dagiti kakabagyan daw no pamilyada ket awan dito ita ang mangipaay ti memorial offering ken flowers kadakwada. May kabilak iti sabong para kay iti papastor Diakonisa, itinak si MC, isudan, apimusay. Shall we pause for a silent prayer? As you pray silently, mabaling ka di you please close your eyes. Ikadamyo ka dagiti matayo. Try to remember the sweet memories, the sweet moments with your loved ones who have gone before you. Lagi pa nyo dagiti napintas. Akanito akadwayo. Dagiti patpatagyoso day pimusay. Katkas lagi pa nyo ida. Agyaman kayo ti Diyos, gapu kadakwada.
Agyaman kami o Apo, gapu kayo iti napintas alaglagip ngayon batim. Kada kami, lagip mi kayo iti patpatig mi, isudang imununan. Amen. Mapantay nga rod iti kararag dagiti nalintag. Ti parabor na po tayo Hesu Kristo, tayo ti Diyos, kanti panakabalin ti Espiritu Santo, madakuma kada kayo. Agkararag tayo, Apo Diyos, babaen ti parabor mo, ada kami agtartarahi iti salisal, iti daytoy abiyag. Nagiti amma kanin nati pamati, propeta, salmista, apostol, ebanghelista, martir, iti pamati, ken sa santo. Apo Diyos, babaen ti parabor mo, ada kami agtartaray iti salisal, iti daytoy abiyag. Kan kami ti adu a saksi o Apo. Dagiti patpatigmi, isudan nga gin inana, dagiti pasa ti pamilyami, dagiti kakabagyan mi, isuda anangayat ken nangaywan kada kami. Tinaripato da kami, nagsakripisyo da para kada kami. Agyaman kami o Apo ti ayat nga inda imparikna ken ti pagwadan nga inda impakita. Agyaman kami ken ka gapu ti biag ken pamati da. Apo Diyos, babaen iti parabor mo, ada kami agtartaray iti salisal, daytoy abiyag. Pagpalikmutan kami ti adu a saksi o Apo. Tulungan na kami tapno mabalin mi at tuladen ti pagwadan nga imbati da kada kami. Mabalin mi met kadit agtalinaed ti pamati agingga iti paghumpalan. Amen. Tumakder tayo agpay ti kararag en soro ti Apo. O Diyos niya'y langit, dayawen ka, pag-aryam ka di, isu ti tumteng, pagayatam laeng pagbiagan mi, kasi diya'y langit, dito'y daga. Item kada kami tanga oras, pagtanaon mi, itinal daw, pakawanen na kapti masul mi, pakawanen mi, met padami. Adut sulisug idalan nakam isanakan na kam kinadakes ti pagaryam pan nakabalin ken nayaw ken kaku ukwamamin. Agtalin na tayo nakatakder, agpaay ti Santa Komunyon.
kakabsat, iti daytoy kanito, intay lagi pon ti dakkel a sakripisyo ni Kristo Jesus, agpaay kada tayo ijay cross ti Kalbaryo. Intay lagi pon ti dakkel nga ayat ti Dios, agpaay kada tayo. Ni Pablo kinunana, ti Dios impakita na ti dakkel nga ayat na kada tayo, tapno idinto managbasol tay paylaan, ni Kristo na tayo gapu kada tayo. Ni Jesus idinto nga iso Dios. Imay dito'y daga. Nakipagbiag kada tayo. Nakipagkatkatawa kada tayo. Nakisangit kada tayo. Nakipagbisin kada tayo. Ni Jesus, gapu kada tayo, inpaay na ti biag na, ijay cross ti Kalbaryo. Gapu na, intay sarakan iso na ita, iti lamisaan na. Intay sarakan iso na agraman dagiti ipatpatag tayo, iso da nga da iti sidong na. Katkasarakan tay ida, iti lamisaan ti Apo. Lagi pun tayo ti dayjay rabii sakbay ti panakalipot na. Kadwa na iti apostol, kabayatan iti pangrabii, nangalay ti tinapay. Pinisin na iti tinapay. Inted na kayo tiadalan kat kinunana. Daytoy tibagik may paay kada kayo. Alain nyo, kanan nyo. Aramidin nyo daytoy, apakaglaglagipan kanya. Kalpasan ti panang rabiin ng alay ti kopa, kat hindi nakapagyaman iti Diyos. Inted na daytoy kayo tadala na kat kinunana. Uminom kayo amin ti daytoy. Daytoy ti darak iti baro tulag. Agpaiti pa na kay salakan. Kan panakapakuan kay ti basbaso. Gapuna tunggal uminom kan mangan tayo ti daytoy at tinapay kan kopa. Lagi pan tayo. Ti dakkel nga asin na kada tayo. Kan lagi pan tayo mat. Ti asin na. Kadagiti kakabsat tayo. Ipatpatig tayo, isuda, ngayon unan. Agkararag tayo. Iparukpok mo ti Santong Espiritum kada kami na tipon-tipon dito ita, agraman ka ito'y at tinapay kan ubas. O Espiritu Santo, umay ka kada kami. Dalusam ti puso mitap no may kari kami nga umawat, iti bagi kandara ni Kristo. Umay ka, Santo Espiritu, pagbalinam dagitoy nga elemento, dagitoy at tinapay kan ubas. Abagi kandara ni Kristo. Talinid ka kayo itoy nga elemento. Tapno da kami nga umawat ka dagitoy. Marik nami kadi. Ti presensya ni Kristo kada kami. Maawat mi ti panakaagas. Maawat mi ti panakapasanto. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Kakabsat, tibagi ni Kristo na may paay kada tayo. Tidara ni Kristo na iparukpok agpaay ti panakapakawan na itibasbasol tayo.
Tilamisan ti Apo nakasagana, umay kayo, aglakam. Naited kada kayo ita, ti tinapay kan kopa, ti bagi kandara ni Kristo. Kanenyo, inuman nyo, katagyaman kayo, iti Diyos. Minuto kina disipulo. Yes, asilid mo tamay. Yes, asilid mo tamay. Kantayan tayo ti minuto kina disipulo. Aramid tayo lahat malagip da. Dito'y dagat, ibiyag tayo
da dagiti espesyal dawat ay ti Apo, uno pagyamanan nyo ti Apo, awisan kayong may iti sangwanan, idatagyo ida ti Diyos. Dagiti ada request na para ti panakaagas. To those who have any requests for healing, may request you to please stand at the center. Dawating agtakder kayo titinga, tapno mabalin kayo nga maikararagan iti daytoy nga oras. Agkararag tayo. At to'y o Diyos, apo kang manubot mi. Dagito'y nga anak mo, si Papa kong babada o dumatag ti sangwa namita. Diyak nga amo o hapunan niya, dagiti dawat dakan ka ita. Diyak nga amo o Jesus na niya, dagiti kaya't na nga sidagkan ka ita. Ngam si kati makamuuwa po. Amom no anya. Dagiti rason na apay nga. Agrubos dagiti luwada. Amom ti rason o Dios. No apay nga. At dadat isang wanamita. Dawatag nga rodo wapo. Arakupong kadida. Arakupong kadida. Denggam kadiwa apo dagiti karkararagda. Denggam kadi o Dios dagiti dawat dagan ka. Dudaman ka dagiti masakit, kagiti pasati pamilyada. Sa gidem kadi uwapo idaket agasamida. Kaditi siya sinuman ang masakit ita. Itamad lang ang oras o Diyos. Paimbagam kadida. Kaitig ladadingit gapo iti ipupusay dagiti patpatagda. Uray no tawanan tinapalabas ng dudumteng iti lagip. Ket umay ti panagladingit. Liwliwa ang kadida. Liwliwa ang kadida. Iburay mo kadiwapo ti parabor kayo ti anak mo. Iparabaw mo ka ti imam kadakwada. Kat benisyon namida. Kastamot o Diyos taramidem kadito'y kakabsat. Nga dahi ti pagtutugawan ta ita. Bendisyon na mida. Denggam ka doa po dagiti dadawadakan ka. Arakupong kadida. Lord, agtakderak ang mga mabaet kadakwada ita. Agasa mida. Parabura mida. Kasamot wapo kay itenda, iti pagtatainganda, isuda nakasuwaybay iti panagdaydayaw ita. No nyaman ka dagiti dawdawat kan nasakit da, agasam kan patgam ka dagito. O Diyos, agyaman kami. Ta ini ka na kami ti kundahuay. Amang lagip kay iti ipatpatagmi isuda nga mununan kada kami. Agyaman kami ti daytoy a serbisyo. Tapno na balin mi nga peksa ti pagyaman mi ken ka gapu kada kwada. Ken napalagipan kami nga isuda
ket adada iti sidong mo. Ken iti komunyon nakadwami ida. Madayaw ka. Madayaw ka. Ti daytoy kanito wapo iraman mi ti kararag mi ti iglesia. Naruna ti iglesia mi ditoy naks. Bendisyonam daytoy nga iglesia. Dagiti trabahador na, dagiti konseho, miyembro ti konseho ti iglesia. Kan dagiti amin nakamkamang na manipod ko binga naging katkataangan. Pagkay saan nakamkadi o Diyos, iti panagdayaw kan panagserbi. Maminsan pa'y idaton ko dagiti nga anak mo, at dati dahito panagdaydaw kan ka. May ayaw ka kadi, kadakwada kan kada kami. Ti parabor kan pamendisyon, iso kadi tinanguna, ngayong kamawatan nita. Tinagan mo Kristo, dahito't kararagan pakikaasimi. Amen. Kan amen. Kakabsat, ti Diyos naasi ka na ayat, ti Diyos dagiti natay ka na biyag, pagkaykaysaan na tayo, iti sidong na, kaniti sa kaanan na, pagkaykaysaan na tayo, iti lamisaan na. Intayo nga rod, intayo nga daan, iti namnama, nga, amin, dagiti kakabsat tayo, kanipatpatag tayo, isudang yung unan, kat makadwa tayo tumad lang ida, iti masangwanan, iti masakbayan. Intayo nga daan tinamnama, ni Kristo, isu, ti kanayon, amang kibkibin, mga alawat, kana tayo. Awaten tayo nga rod, iti pamendisyon na, kada tayo. Mabigbig ko mati puso, bendition ti Apo. Di bendition ti Dios, ited na't anak mo. Parabor na ited na't apapo. Di masakbaya, tawidan na santuan, bendition iti Dios kanayon eterna. Tinagan Tamat, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Amen.